Mbukeli sasivele sangena necapha sangena sagulukudela wena wabona amaphoyisa ezolanda isigebengu sendawo. Sasifike eqathathasi zokwethulela ke uhlelo lwesidlo sasekuseni ekhaya Jikelele. Mbukeli ke iningi lethu lilaleke inhliziyo zintsontsotha bakithi njengoba phela ke iqembu lesizwe bafana nawe ke iNigeria sekukhahlelwa ke amaphenalty. Nize ningahambi ke nibhekisa amakhanda phansi bafana bakithi. Naze nalwela izwe bafana nibancane. Uyazi nilibhebhezelisele phezulu iflag lezwe. Nasala nalwa. Seyiphumile ke iqhoka zebhola la eAfrica, Ghana, Morocco, Algeria no Cape Verde. Sebakhohlwa nokuthi bake baye Ivory Coast kodwa nina nasala nalwa nasimela seningizimu Afrika. Thina nje ke seningizimu Afrika siyayiqhenya ngani bafana. Kithi ningama champions nilwile nalwa ukulwa okuhle. Futhi if there's one thing ibafana achievile is batholile support ama South Africans back noma bebuya la ekhaya bazosifica sibalindile ngezanzaza ezifudumele ezinomufuthu. Yabona nje yonke into nje i-right nina bafana santhanda. Igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwamwali kanti le ekhaya Jikelele sibonga kakhulu umbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi. Waze waba motivate. Uyazi xa ubhlungu phofu banela gaqa. But once ulikhuphe like uthethe amazwi akhayo kakhulu niyathemba into bana nebafana bayisibukele namhlanje ithi hayi Mamtshali sikuvile camakho bukeli basibulise ngaletsasa umhla wesibhozo kweyomdumba atinawo ke amaninzi eyona nto ndingayithetha kukuba ewe kona iqela leli likhiqiwe kwiAfcon kodwa ke andikrokreli into ngoba liye lazijula ijacu njengoke sisho Mamtshali lalwa de kwaphukwe yokuhlanganisa ngalowo ke ndithi nangomso kanti ke mbukeli kumanqaku nawo kule yure aquka elithi imibutho ephikisayo yezopolitiko ithi ayikho into entsha eyilindeleyo kwintetho kamongameli uCyril Ramaphosa namhlanje. Lamaqela ke athi uRamaphosa uzakuphinda enze izithembiso angazifezekise. Kuninzi ke mbukeli esikuphathele kona ndimlo onakanyezile ke inkanyezi emgqamileyo phakathi kwezinye uMadle ngothi uMazipho uMamshukuma ozondwa ngezakhe izinto masijonge eziphala phambili. Namhlanje wakabehla azobethe nje okumengameli wezwe uCyril Ramaphosa njengoba ezobe ethula inkulumo ayibhekise ezweni. Le nkulumo izokwethulelwa ehholo ledolobha iKapa. President will announce the election date within 15 days. I-ofisi kamongameli welizwe itize ukuba isibhengezo somhla wolonyulo siza kuqhubeka emva kwentetho kamongameli yelizwe aza kuyenza eKapa namhlanje. Amaqembu aphikisayo kuleli athi akukho kusha akulindele enkulumweni kamengameli wezwe uCyril Ramaphosa ayibhekise esizweni azoyithula namhlanje. Lamaqembu athi uRamaphosa uzophinda enze izithembiso angeke ayifeze. Amaqela opolitiko athi intetho yobume besizwe kamongameli yesibhozo kufuneka ingagcwali izithembiso ezingazokufezekiswa kwaye nezingazokuphucula inkqubo yokuziswa kwenkonzo eluntwini. We've heard him talk about load shedding, curbing unemployment, bettering education, getting the SOEs right. But very, very little has happened in the last year. Lamaqela athi afuna umongameli aphelise ingxaki yocimicimi yombane, kudalwe amathuba emisebenzi, kuphuculwe imfundo nezempilo kwaye kuhlengahlengiswe neenkampani zikarhulumente. Last year we were told that by the end of the year there will be no load shedding in South Africa. Lo and behold, we still are suffering because of load shedding. Silindele ukuphinda izithembiso ezingaphumezekiyo. Silindele ukuxelwa izinto ezingeyonyani. Silindele ukwenzelwa izithembiso kaloku ngoku siya kwi-elections. Kulindeleke kuba umongameli aphinde anike ingxelo ngeenzame zokuhlumisa ezoqoqosho. The Freedom Front Plus would actually expect from the president to tell the people of South Africa how he is going to ensure that those crises are going to be solved. As a start, the president must address our economic growth crisis. We need to ramp up our public investment in infrastructure and provide access to funding to stimulate entrepreneurship.
The Ramaphosa administration has dismally failed South Africans. The unemployment rate as we speak stands at 31.9%. Eminye imibutho kwaye neemanyano zabasebenzi zithi zifuna i-basic income grant yewaka ngenyanga kwabo bangathathi ntweni. La maqela ayavumelana ukuba izicwangciso zikamongameli mazihambe nexesha elisikiweyo kwaye nezohlwayo kwabo basilelayo ukuzifezekisa. Kulindeleke ukuba umongameli agangathe kwimpumelelo zeenkqubo zophuhliso zikarhulumente. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip, ePalamente. Kusenjalo abahlali bendawo ezininzi kwiphondo laKwaZulu-Natal bathi kunzima ukufumana amanzi okusela acocekileyo kweli phondo. Ezi ndawo ke ziquka ezilalini nasezidolophini. Ezi zikhalazo ke zikhokelele ukuqhankqalazo kwezinye iindawo. Babongoza ke umongameli Cyril Ramaphosa ukuba athi thaca etafileni amanyathelo aza kuwathabatha ukusombulula le ngxaki xa esenza intetho engundaba mlonyeni kwisizwe namhlanje. Emasontweni edlule izakhamuzi zaseVerulam enyakatho yeTheku zigcwele imigwaqo zibhikishela ukungatholakali kwamanzi. Imiphakathi yasemadolobheni nasezindaweni zasemakhaya esifundazweni zinenkinga efanayo yokuntuleka kwamanzi. Amalungu omphakathi asemkhambathini ngaphandle kwasemgungundlovu athi sekuphele iminyaka emihlanu enenkinga yamanzi. Bengafisa ukwazi kumengameli ukuthi thina la emkhambathini angasenzela kanjani ukuthi sibe namanzi. Izakhamizi eziqhamuka ezindaweni ezisogwini kwaZulu-Natal zithi ziphoqeleka ukuthi zithenge amanzi ukuze ziphile. Amanzi siyawahluphekela kakhulu, asiwatholi. Noma siwathola lo mavetelkane efika athatha isikhathi eside kwesisikhathi esikangenyanga amanzi singenawo. Kanti izakhamuzi esenyakatho yeTheku zicele umingameli uRamaphosa ukuthi abeke eceleni isabelo mali sokulungisa inqalasizinda yamanzi. I would like the president to actually put forward funding to actually sort out the infrastructure in the country, and we should actually see future efforts to look at rain harvesting for communities. Ungawatholi kahle amanzi kwaZulu-Natal kwagqama kakhulu ngomandulo nyakenye ngesikhathi kukhishwa umbiko ongemuhle wekhomishana yamalungelo abantu yaseNingizimu Afrika. Ikhomishana iphethe ngokuthi omasipala kanye neziphathimandla zezinsiza zamanzi zephule amalungelo ezakhamuzi okuthola amanzi okuphuza ahlanzekile njengoba kuhlinzekelwe ezimisweni zamazwe ngamazwe kanye nakumthethosisekelo. Ngingonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Ihhovisi likaMengameli wezwe lithi usuku lokusingatha ukhetho kuzwelonke lizomenyezelwa emva kwey'nsuku ey'nhlanu uMengameli uCyril Ramaphosa ethule inkulumo ayibhekise esizweni isona. Ekuqaleni beqagulwa ukuthi uma uMengameli Ramaphosa esethulela le nkulumo namhlanje eKapa uzomemezela ke nosuku okuzosingathwa ngalo ukhetho likazwelonke. Okhulumela ihhovisi likaMengameli uVincent Magwenya uthi inkulumo yesizwe kaMengameli yakusasa izobe ingaqukethe isimemezelo sosuku lokhetho njengoba bekunokuqagula okusho kanjalo. uMagwenya uthi uMengameli uzomemezela usuku lokhetho kungakapheli izinsuku eziyishumi emva kokwethula kwakhe inkulumo yesizwe. The president will announce the election date within 15 days. So that should put everyone's minds at ease that the election date will be announced within 15 days. Njengoba kulindelwe inkulumo kaMengameli wezwe, umhlazi wezindaba zezombusazwe ubona sengathi uMengameli uCyril Ramaphosa wehlulekile ukuhlangabezana nalokho obekubhekwe kuye selokhu athatha izintambo njengoMengameli. He didn't live up to expectations. I think in a small way he should be disappointed with himself that he has reached a stage where people are assessing him in the manner he does, that even his closest allies probably whispered in his ears, can you up your pace and be decisive? Inkulu ingcindezi emahlombe kuMengameli njengoba izwe libhekene nengwadla yesibalo esiphezulu sabantu abangasebenzi, ukwenyuka kwezindleko ezifana nokudla kanye nopetrol, kanjalo nenkinga yokucisha kogesi.
Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthi qinisekile ukuba umbutho wakhe uza kothusa abaninzi xa kubhengezwa iziphumo zonyulo likazwelonke ebethethe mbambaye emantla eTheku. Akubalulile ke ngesikhathi ekhuluma nezakhamuzi zalapha eBhambayi utheke asebenzise ivoti ukuzwakalisa ke ukukhononda kwazo uma ngabe kukhona ke izinkinga ezikhala ngazo kakhulukazi udaba lwamanzi wabalula ke futhi ke nodaba esingathi ke olwagesi olubhekene ke neningizimu Afrika yonkana wathi ke bona njenge economic freedom fighters obakiwa nje ukhethweni kulonyaka bazoqinisekisa ukuthi ke zonke lezo inkinga ngetheke izwe bayakwazi ukuthi bazixazulule ngokusheshsha njengeqembu economic freedom fighters wabese yakubalula ke futhi ukuthi ke bahlele ukuthi ke lo mcimbi wangomgqibelo uthanyelwe izakhamuzi zakwaZulu Natal kuphela ngaleyo ndlela uthe awekho amabhasi azobe eqhamuka ke ezifundazweni engaphandle kwalapha kwaZulu Natal kepha ke bonke abantu balapha kwaZulu Natal ibona abazobe begcwele ke lapha ke enkundleni ke yemidlalo eMoses Mabhida ngokulindela ke kwabo abaholi economic freedom fighters kuzokhumbuleka phela ukuthi ke leli qembu lapha kwaZulu Natal alikutholi esingathi ke ukwesekwa uma ngabe siqhathanisa ke nezifundazwe ekubalwa kuzo ke uGauteng lapha kwaZulu Natal ke umnumzana uMalema uyasho ukuthi cha usemkhulu umsebenzi kufanele bawenze kepha kangabazi ukuthi ke ngemuva kwalo lukhetho esizo yakulona ke kulonyaka bazokwenza kahle kakhulu njengeqembu economic freedom fighters. Umbiko wokuqala omayelana nengozi yebhasi okushone kuyabafundi abayisikhombisa basesikoleni samabanga aphezulu iRebeck Stad eVelkom uveze ukuthi elinye lamasondo liphumile nokube sekuholela ekutheni ke ibhasi liginqike. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi usalinda umbiko ogcwele ngalengozi. Uhambo lwezemidlalo obekumele kube ngolejwayelekile lugcine ngokudlula emhlabeni kwabafundi abayisikhombisa engozini yebhasi eyenzeke emgwaqweni R70 eSenegal eFree State. Ibhasi belithwele abafundi bamantombazane abangama-58 ebebeya emqhudelwaneni. Abayi-15 kubo bangeniswe ezibhedlela ezahlukene eVelkom. What we are focused on is to ensure that we support the families and those learners that are admitted in the hospital so that they can fully recover as quickly as possible so that they can be reunited with their families, as well as assisting the school together with the families of those 7 learners as to the necessary, how we then work out the necessary arrangement. Babalelwa emashumi-27 abelashwe esibhedlela iBongani kanti iningi labo selikhishiwe. As a parent, I can understand their pain. I'm in tears with them, but I just want to say to them, God is in control. Owengamele ezemfundo eFree State uhlela ukuvakashela imindeni yabafundi abaphangalele. Bekuxovulwa ityala likaSifiso Mkhwanazi ojongene netyala lokubulala onongogo abathandathu ngonyaka ka-2022 eRhawutini izolo. Umphenyi Sergeant Prince Bongani Mbonambi wethule ubufakazi evumelana nombuso ngokuthi Mkhwanazi wawavuma amacala okudlwengula nokubulala ngo-2022. Uphinde wathi banecala eliqinile. We have witnesses that we are going to call if I'm allowed. There is a witness who saw the accused driving in a factory with one of the deceased. My lord, there is a witness who was with one of the deceased when he was taken from the street. This witness went on to the ID parade and identified the accused positively. So there is a cell phone that was recovered, belonged to one of the deceased. It's forensic evidence that directly link the accused to the charges of rape. Mkhwanazi utshele inkantolo ukuthi wasatshiswa ukuze egcine evume icala. Maybe kwenzeka iphutha ngizwanga kahle ngoba ngizwethi maybe wangisabisa cha azange ngisabisa. Wangitshela ngendaba ze-support ukuthi uzongisiza and that he will help me. Akekho umuntu ufuna into yokwenza nayo. Ijaji uKhasim Musa kulindeleke ukuba linqume odabeni lokwamukela kwencwadi kaMkhwanazi yokuvuma icala.
Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Intatheli ke ze-SABC zithe bhazalala eKapa nanjengoko kuza kube kushicilelwa intetho kamongameli welizwe uCyril Ramaphosa naza kuyinikezela ngale njikalanga. Ingaba thina malungiselele intetho kamongameli kwaye ke lungakanani uchulumanco lwale ntetho ebantwini nakwezepolitiko. Ngoku ke sawuthetha nentatheli Iindaba ze-SABC uBulelani Philip nozosichubela banzi ngalombandela. Bulelani masikubulise sikwamkele enkqubeni Ekhaya Jikelele. Bulise kuwe Kholosana kubaphulaphuli. Enkosi kakhulu. Bulelani nceda nje usizobele umfanekiso ngokwenzeka eKapa njengoko kuza kwenziwa intetho yobume besizwe namhlanje. Kholosani ngathi kuwe ndizangqonda ndisuka ngaphandle kwiholo lalapha eKapa apho ke kulindeleke kuba umongameli wesizwe umongameli Cyril Ramaphosa awise intetho yobume besizwe ngokuhlwa kwanamhlanje apha kweliholo lalapha eKapa. Ndithetha nawe nje ndime apha ngaphandle zakucela ke ugxa wam usihle Mkhize akubonise kubana ke sithetha nawe nje amalungiselelo eseleqalile kwaye ke namagosa okhuseleko amapolisa i-traffic officers zithe bhazalala sifuna ukuqinisekisa kuba yonke into eza kuqhutywa namhlanje ihamba ngokwendlela. Kodwa ke into esiyilindeleyo ekuhambeni kwemini yanamhlanje yokubana ke umphathisi wamapolisa umnomzana uBhekicele ukubana ke yena aze azokunika ingxelo yokubana mhlawumbi ingaba isizwe sikulungele ukusingatha lo msitho wanamhlanje ingakumbi kulomba wokhuseleko. Into ke enzayithetha into yokubana ke iParlamente yona iqinisekisile kubana yonke into iza kuhamba ngomumo kwaye iliqule yaligangatha kumalungiselelo kwaye ke le mini yanamhlanje ithi iza kukhatshwa ngomsitho okhethekileyo oza kubalula ke abantu ebeke baphatha ngaphambili ababalula oyesakuba ngumongameli weli umnomzana uThabo Mbeki kwaye nomnomzana uKhalima Motlanthe kwaye ke lesimemo ke siyasaziswa nakuye ke umongameli oyesakuba ngumongameli weli umnomzana uJacob Zuma kwizinto ke ezilindelekileyo kuba umongameli akhankanye kuzo kubana ke mhlawumbi umgaqo nkqubo wakhe okanye isicwangciso aza kuza nazo for ulonyaka ingakumbi ngexesha sesijongene nonyulo ingakumbi ke amaqela aphikisayo afune kuba mhlawumbi aze neqhinga aza kuthi mhlawumbi akwazi ukuphelisa ke lengxaki iphethe isizwe yokucimicimi yombane i-load shedding ngelamakhumsha ngokuba lento ithi ichaphazele ukuhlumisa imeko yezoqoqosho nto leyo ke iza kuphinde ithi ichaphazele kwalento yokudala amathuba emisebenzi. Kodwa ke amaqela aphikisayo athi akalindelanga nto intsha eza kuthethwa ngumongameli nto leyo abayilindeleyo kubana ke uza kuza nekizithembiso angazokukwazi ukuzifezekisa kwaye ke nanjengoko ba kujongene nonyulo ngoku kulindeleke kubana ke asebenzise le ntetho yakhe kubana akhampeyini okanye aqhube inkqubo yokugaya ivoti. Kodwa ke umongameli yena kwelakhe icala kulindeleke kubana ke agangathe kwizinto urhulumente wakhe azenzileyo ekuqinisekiseni izithembiso azenzileyo ngaphambili zithi zifezekiswe ngurhulumente wakhe. Kholosa. Enkosi kakhulu Bulelani kuyavakala usitsho into yokubana yonke into ibonakala ngathi ihamba ngomumo njengoko usitsho into yobana emva kwemini naye umphathiswa wesipolisa uBhekicele uzobe khona iqinisekisa into yokubana kulungele ngokukusingatha kwaye siyaqonda into yobana ke kuzoba khona nezitilato ezizawuthi zivalwe ukuqinisekisa ukhuseleko. Njengoko ke Bulelani kubonakala ngathi izinto zihamba kakuhle ndiyafuna uqonda ke ngoku into yokuba ahamba njani amalungiselelo kwelenu icala njengentatheli ingaba nikulungele ukujongana nomsebenzi? Kholosa iza kuba imini ende nanjengoko ke singamaqela bakhona abazawungena ngoku ekseni babe khona abazawungena emini bekhona ke abazawubopha ibhayi pha ngokuhlwa kwanamhlanje. Wena ke mphulaphuli nawe mbukele ekhaya qiniseka uhlala kwezi ndaba ze-SABC apho siza kuphakela zona zishushu sisiza ngqo apha eKapa. Kholosa. Ndicela nje usicacisele Bulelani ubana mhlambe umbukele ekhaya ngenkqubo ekumele uba nizilandele nizintatheli ukuze nishicilele le ntetho kamongameli kakuhle. Niqala nini kwaye nibekwephi njengokusisho into yobana abanye bazawuthi bhazalala kumaphondo ngamaphondo ahlukileyo kanti ke kuvalwa kuphinde kuvilwe nini eParlamente Bulelani?
Kholosa mandithi lo msitho ngoyena ubalulekileyo apha ke kwikhalenda yalapha eParlamente ngokubana ke uthi adibanise izigaba zontathu zolawulo zikarhulumente ezibalilwa ke iinkokheli zikarhulumente phaa kundlungulo ePitoli kwakhona ke neenkokheli ze-judiciary iinkundla zamatyala kwakhona ke naba benza imithetho apha eParlamente. So kubalekile into yokubana ke siyithathele ingqalelo into yokubana inqabile into yokubana ke zidibane zontathu ezi zigaba zolawulo zikarhulumente phantsi kwendlu enye. Kodwa ke le ntetho yobume besizwe kamongameli ngeyona mini ilindeleke kakhulu apha kule khalenda yalapha eParlamente. Kwakhona kunomtsalane wentatheli nonondaba uthi unyuke ingakumbi namhlanje ngokuba ulindeleke kuba ke kubekho intatheli ezingaphaya kwama600 ezizakuthi zishicilele le mini yanamhlanje nendaba ezakuthi ziphume apha kweli holo lalapha eKapa. Kodwa ke thina sesilungiselele thina bantu abasebenza khona apha eParlamente ukubana ke sizawukwazi ke ulihlalutyela kwakhona siphinde sikhwebe nabantu abazingcali zopolitiko nakhona nemithetho ukubana ke bakhe basiqunqele basibonise ukubana ke mhlawumbi zintoni iziphoso okanye zintoni iziphumelelo ezenziwe ngumongameli Cyril Ramaphosa ingakumbi kulonyaka sewuphelileyo nesithembiso ke esisuka kulanyaka ka2023. Kwakhona ke uyawukhumbula ke le ntetho yobume besizwe intetho yesibhozo kamongameli kwaye ke ikhona ke into yokuba namhlawumbi ingaba mhlawumbi emva konyulo ingaba umongameli uyakubuya kodwa ke lonto leyo iyakugqitywa kunyulo eli sizawuya kulo. Kwakhona ke enye into endibonayo mhlawumbi ezaba ngumtsalane esiyilindeleyo yokubana ke inkundla yamatyala ephakamileyo yalapha eKapa iza kuthi ikhuphe isigqibo namhlanje ngalentseni phaa ngentsimbi ye10 apho ke mhlawumbi iza kugqiba ngesicelo esikhawulezileyo sifakwe nglo mbutho yokubana ke kukhe kunqunyanyiswe okanye kubekwe bucala esi sigqibo saseParlamente sokunqumamisa amalungu alombutho we-EFF amathandathu abalula inkokheli yalombutho uJulius Malema. Kodwa ke yobana la malungu azawukwazi kuyisingatha le nto yobume besizwe kamongameli iyawubonakala emva yobana uwiswe eso sigqibo senkundla ephakamileyo yamatyala. Kholosa. Bulelani siyaqonda into yokubana isona iza kanye xa sizawuqaphela okanye siphawule iminyaka engama30 enkululeko apha eMzantsi Afrika. Siyaqonda into yobana kaloku naye umongameli uzawujonga emva athi chuncembe ngezinto mhlambe esiye sathi into yobana ziyi-progress apha eMzantsi Afrika njengabashicileli bentetho eziye zenziwe ngumongameli welizwe apho eParlamente. Ingaba mhlawumbe le kulonyaka iza kwahluka njani xa ujongile Bulelani? Andiqondi ukubana umongameli uza kutyeshela kude kwinto esoloko eyithetha yokubana ke urhulumente wakhe ufuna ukukhawulelana neengxaki ezijongene nabemi beli ingakumbi ukulwa intlupheko kwaye nentswelangqesho nokungalungani kobutyebi babantu balapha ekhaya. Loo nto leyo ke ithetha ukubana ke kwanalo nyaka lo sithetha ngaye urhulumente okanye umongameli Ramaphosa uza kugangatha ngakumbi kwezo zinto zinjalo kwaye ke apho kuza kunyanzeleka acacise khona ukuba zinkqubo zini ezintsha okanye uza kuqhubeka ngeenkqubo ezindala ukuze azame ke ngokukhawulelana nale meko yokuzama ukuhlumisa imeko yezoqoqosho kwakhona nokuzama ke ukudala amathuba emisebenzi. Yinto leyo endiqonda bana ke iza kujongwa kakhulu ingakumbi ngamaqela aphikisayo. Kodwa ke enye into endiqondayo bamhlawumbi kufuneke egxininise kuyo okanye ke ayinikele umkhanyo yokuba mhlawumbi ingaba mhlawumbi ezi zibonelelo zikarhulumente ingakumbi SRD grant la 350 rand ingaba mhlawumbi urhulumente uza kuqhubeka eyinika kubantu ke abayidingayo. Kwakhona ke abalungu imanyano zabasebenzi zona zikhe zahlaba ikhwelo kule ntshayelelo ye-interviews ebesizenza isithi le 350 rand kufuneke inyuswe ingakumbi ilingane ne-inflation ngokuba iindleko zabantu ziye zinyuka kwaye ke ngoku nayo le 350 rand funeke inyusiwe. Kwakhona enye into endiqonda bayo funeke ephinde wayitshayelela okanye
okanye ayinikele umkhanyo ngalamakhwelo yobana ke kufisiswe into ekuthiwa yi-basic income grant apho kuthekelelwa mhlawumbi umntu ohluphekayo angakwazi ukuphila ke ngemali ephaa ku-1,000 ngenyanga. Kholosa ndiyaqonda ke mhlawumbi zizinto eqinisekileyo uba umongameli uza kuzivelela ingakumbi njengoba sijongene nonyulo ngokubana ke ezinye zezi zinto zizinto mhlawumbi anokuzisebenzisa kwinkqubo yakhe yokugaya ivoti. Kholosa. Usathetha ngezinto mhlawumbe azithi thaca umongameli Cyril Ramaphosa. Kuyaphawuleka mhlawumbe xa sizojonga phakathi kwemicelimngeni nengxibakaxaka kuMzantsi Afrika okhala ngazo kakhulu, kodwa kuyaphawuleka into yokubana kwimiba yegrant noko abemi baseMzantsi Afrika bayachulumanca, hayi kuphela mhlawumbe kuba ibonakala ngathi iyinto esoloko iveliswa nguye umongameli. Siyazi Bulelani ukuba anizojonga nje intetho kamongameli, koko kuphinda nijonge okuzawuthethwa ngoosopolitiki abahlukeneyo ngale ntetho. Usemninzi umsebenzi ophambi wenu kuba kaloku noosopolitiki abaphikisayo abaninzi batsho ngazinye besithi akho nto ingako bona bayilindeleyo. Kuyabonakala into yokubana kusezoba zizithembiso ezingazufezekesa. Ndiyakuthembisa Kholosa, iyawuthi iqina lemtseni yanamhlanje ke sikuphathele kwaye sikuhlalutyele sikwakhweba kwakhona ke nengcaphephe ezikwaziyo lomthetho walapha eMzantsi Afrika, kwakhona nemigaqo-nkqubo elawula ingakumbi elicandelo le-social development, icandelo lezobuntlalo-ntle. Ndiza kuphathela ke umnumzana uDex Voslande kule yure izayo ongumhlalutyi wemiba yemigaqo-nkqubo karhulumente, apho aza kusicacisela banzi ngezi policies karhulumente zokwazi ukuncedisa abantu abangathathi ntweni. Kholosa. Bulelani, masibambe ngazo zozibini ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana ngenene nangenyaniso iyawuthi qina lemini sibe sisazi ngako konke okuqhubekayo nabantu abemi abalapha eMzantsi Afrika abangathi bakulindele kuyo isona. Enkosi kakhulu Bulelani. Right, imbukeli we-Ekhaya Jikelele lo besetha naye nguBulelani Philip, intatheli yeendaba ze-SABC, nokuzoba inxalenye ke yoshicelelo lwentetho kamongameli uCyril Ramaphosa ngale njikalanga. Ingaba wena mbukeli yintoni oyilindeleyo azawuthi thaca etafileni umongameli weli? Qiniseka into yokubana uqhagamshelana nathi, uluvo lwakho lubalulekile apha Ekhaya Jikelele. Masibhatala amatyala ke, qiniseka ugungqe sabukele Ekhaya Jikelele.
Sithanda sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ngokuthi usahlanganyele kanye nathi. Sekusala amahora ngaphansi kwayishumi ngaphambi kokuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ethule inkulumo azobe eyibhekise ezweni. Yini esingayilindele kule nkulumo kaMengameli kanti le eyakulonyaka inkulumo yehluke ngani kuneyangonyaka wedlule? Ukuthola kabanzi ngalokhu sixhumana nongoti wezombusazwe uDokotela uSolwazi uNtsikelelo Breakfast okhona le eKapa esifundazweni iWestern Cape. Solwazi asikubingelele sikwamukele ohlelweni, sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho namhlanje ekseni. Ngizibusele konference nabaphulaphuli. Solwazi kuyavotwa kulonyaka, engabe indlela umengameli azoyethula ngayo lenkulumo uzobe ekubeke engqondweni ukuthi kungekudala kuzosingatha ukhetho lukazwelonke lapha eNingizimu Afrika? Wemsasazi sibonile isithethi sakamongameli izolo bawuyakhumbula esithi in 15 days umongameli uzakwenza isibhengezo kanye i-announcement bangaba unyulo lizawubanjwa nini na. Because sikwi cycle yethu ye election kanye yonyulo, so londo le ikumgaqo seseko i-constitution iyamyalela umongameli bangaba maka bengeze usuku lonyulo. There is no way akanungayaza nyaka unyulo ibala londo le party andifuna umgxeka for unga-announce i-date because sinelungelo i-IEC inelungelo lo continuation ibambe i-registration as long as umongameli ngekayenzi i-announcement, so i-advantage bangaba angayi-announce early i-date yo renewal party izolo sivile i-spokesperson sitwaba in 15 days uzakwenza isibhengezo. Yiziphi izinto Solwazi okulindeleke ukuthi umengameli wezwe agxile kuzo kule nkulumo yakhe yakulonyaka? Into kamongameli iba yohluleka kabini ifocus on imiba yangaphakathi esizweni sethu, intsholongqesho, indlala kunye nongalingani kwabantu, into ekuthiwa security threats, inequality, poverty, unemployment. But into yokade nexeni yombane I'm sure izawuba phaa, into indlela i-SOEs eziqhuba ngayo, umba worhwaphilizo, umba ohlukunyezwa abantu ababhinqileyo ibalekile kubonele msasazi because imbali abantu ababhinqileyo imbali yokunyashwa kwamalungelo abo. But also uzawufocus on imiba yangaphandle, especially la judgment ye-ICJ ya ibibhekise kwi-Israel bangaba mayibeke i-provisional measures so preventa ubulawa kwabantu abaninzi lento yi genocide neminye imiba ke yonyashwa kwamalungelo abantu ngaphesha kwelwandle, lento yi-abuse of human rights which is part of foreign policy yethu, nenye imiba eyenzekayo kwi-United Nations. Party izawuba balanced, normally ba balanced, so focus on domestic affairs and also on the international front. Engabe le nkulumo ke izolibuyisa ithemba Solwazi labantu bakulelizwe kodwa ababhuqabhuqwa indlala, ubugebengu, ubudlalubi, i-load shedding ayipheli, abukho umsebenzi, intsha ihleze emakhaya ayisebenzi. Esifundazwe nje sakwaZulu Natal umphakathi walapha ePhoenix kade ukhala kuyihulumeni ukuthi awunamanzi. Kwezinye indawo sekuphela iminyaka emihlanu kungaphumi amanzi, bathi amavati erikana afike emva kwenyanga. Benxenxa bethi nabo balindele ukuthi kule nkulumo namhlanje umongameli uzothinta ekutheni athathe kube nemali ayithumela lapha ekutheni kwazi ukuthi kulungiseke ingqalasizinda eNingizimu Afrika nje yonke yonkana. Abantu lizobuya ithemba emva kokulalela lenkulumo kaMengameli. I think umongameli at some point if yakhumbula ungena kwakhe ungene ngexesha ingathi abantu balahlelwe ithemba because of into the way ukhwaphilizo belo reportwa ngayo. So ungene ingathi abantu baqondiwe ingathi lithemba kwabakho into yi-euphoria, i-excitement about yena, but izithembiso zakhange azifezekise, khange honorishe i-commitment zakhe. Umzekelo, intsholongqesho wayethe bangaba uqoqosho lizawukhula li-addresse into ye-unemployment, khange yenzeke into leyo. Wayethe into bangaba
kuzawuliwa urhwaphilizo. Yes, msasazi, I know zikhona into kuthiwa the political reforms was introducer, but it can't be enough, msasazi. I mean, umzekelo, i-issue yezondo commission kophuma i-report, why is the findings kanye zi-implement nje? Ibona bangaba ke ngokulandelana, it's the exact opposite of the commitment endle, because akafuni ngoku-implementa as a findings, because abanye abantu abaku-camp yakhe ba affected. So lezo zinto ezo, so there is no way angayenza ezinye promises. Uzakwenza njani i-promises but ushekelwe zinyanga ezi-2? Akhona nophinde, and there's no guarantee uyaphinda abuye. So I don't think that anoyithetha enoSaustralia i-voters zivote in a particular 2019, lastly and most importantly, for 2019, ngexesha ANC ifumana 57%, bekumele bangaba iye yayirealize that yey at some point they'll lose the power up, because 57% no below 50, i-gap ayikho wide. So bekumele bangaba kum-ANC yacinga ngoku it's too late and yeah, tough luck. Omunye umuntu okasolwazi angathi ke leli yithuba elikahle lokuthi umengameli wezwe akhankase njengoba phela ewumengameli nje weqembu iAfrican National Congress. Ungathini ke wena kuloko? I think uzawuyenza lento leyo because he's a politician, and it's not because we ANC deployees. Many politicians, they will do the same thing. Why? Because I'm not saying that you're right left. I mean, if you look at his speeches like January the 8th, which is a precursor for his speech, the ANC since 1994, economic progress, it grants, if the ANC no Puma in power, it grants will be done away with since 1994. But umbani, i-toilets, middle class, campaign campaign. So is to say bangaba economic progress esenzile ngaphandle kwebusiness bakho ezinto. I agree, economic progress ekhoyo, but I think ANC linokwazi ukwenza better nsasazi. So yes, the other thing is that he might blame i-failures zakhe to COVID-19, but i-problems alapha zithe before i-COVID-19. COVID-19 was to expose car ezingxaki lesinazo. Solwazi siyazi ke nokuthi kunesinqumo senkantolo esiphumile esivimbela ubuholo phezulu lapha yana eqembini Economic Freedom Fighters ukuthi babe ingxenye yale nkulumo yanamhlanje ngenxa ke yokuthi ngaphambilini babephazamise inkulumo kamengameli. Ngokubona kwakho ngabe ikhona yini igame ngokwesingayilindela zokuphazamisa inkulumo kamengameli njengoba sekunomthetho onqandayo amalungu eParliament ukuthi angaphazamisa umengameli? Ubona ukuthi mhlawumbe amalungu lawe Economic Freedom Fighters azobe khona ke ngaphakathi lapha ehholo lapho kuzobe kwethulwa khona lenkulumo angawulala lo myalelo ahlale phansi ayiphathe kahle angaphazamisi? My understanding is that as members yes identify to fumene a sanction that azozuya pha, regardless of whether they right or wrong or not. That's not the issue. The issue is to whether azozuya pha azozuya based on other findings the parliament. Now they went to appeal la other findings, and then the appeal was shot down by lose is all if we are combined. So based on that, it's not my interpretation. Is the way is in the I think in EFF is within its right to raise about the pala. I agree with EFF. President, I mean, the legislative institution, the role of the parliament is to hold the executive, and the president is the head of the executive, accountable. So EFF ends the but it's the manner in which ends the because the fact of the matter is he stated the national address sends the way abantu. So I don't think that TV kubeko merry go round kubeko violence. No, I support him. I think the consequences. Why EFF thing is the same thing that during Kasala Kamsholo's in to president in a court
than ubangaba is hold back from watching the State of the Nation address. I think it's called a strategy. But in principle, I support the Bangaba president, maka account for pala, but the manner in which I bring the guy. But at the same time, Parliament nayo it's quite politics because look at the timing. The judgment, not the judgment, but if find the culture just before if the administration bangaphazamis nayo ipolitical there. Solwazi eluthini udaba mayilana nosuku ke lokuthi kumenyezelwe usuku lokhetho. Obviously izawuba ke in 15 days ke I think namhlanje but 15 days I mean I think is to give time IEC bangaba iphinde khona yenze inansika registration. You know bangaba one of the challenges esinazo the voter turnout of youth interest the interesting thing is that the majority abantu aba eligible to vote abantu abatsha which is youth and if youth ayifuna vote ayibonakalisa interest ku vote it means bangaba democracy to under threat because youth the future leaders. So I think bazama lonto leyo to encourage abantu abatsha kwenziwe road shows ku engage amaziko omfundo phakame institutions of higher learning. So I think it's 15 days in yenzelwe lonto leyo and I don't think upresident Tamubafana I think is to assist IEC bangaba mayenze registration so at least the number ibe high. Hayi sibonga kakhulu ke Solwazi ngolwazi lwakho lapha ekhaya Jikelele nje sikufiseleke nosuku oluhle. Lewo ke mbukeli bekuSolwazi untsikelelo breakfast besixoxana ngokulingalindeleka enkulumweni ngamengameli wezwe Cyril Ramaphosa kuyinkulumo ke mbukeli azoyethula ebhekise ezweni namhlanje. Sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakhe okwamanje mbukeli sinje ke qu 8 siyabuya ke sesingena ehoreni lethu lesibili.